ke le so nka kgona mo tšea mohu. A ke bontšhe mo ntate moruta o mogolo gore mohu magagešo ga se papadi go mo tšea. Yeah. Go tšea mohu ga go swane le ge o ya go no tšea motho fela o e ka bang tate ga a phela goba eno ba mme ga a phela goba sesi goba abuti mo o ka no reng a re sepele re ya gae gomme ka no re aowa a re tloge. Mohu ga a bereke ka mokgowe ntate moruta o mogolo. Mohu o ne le tsela tše e leng gore o sepedišwa ka tšona ene di swanetše e be tsela tša maleba. A ke e bolele so, tate le mme ba dula ka moka, go diragala gore tate a nyale a se ka fetša, and then go diragale gore ba botate ba re kgopela go boloka ngwetši ya rena, re tla feleletša go hlaba ka morago. Yeah. And then ka morago ga go hlaba ba botate ga ba sa iša felo ka taba yela ya go nyala, ba botate ba tiketlile ebile ga ba sa e tsena taba ya rena le bomme ga golo ebile nakong o kry ka mo lokong la ga botate go tsoge dintwa ka morago ga lehu la mmagorena. Then mmagorena o kua rena re šetše re noši mo re thoma go hlaka ge re tšwa ba re mmagorena o alla o re o swanetše go tla go tšeiwa a tla feleletše e le gore o tšišiwa ka lapeng la gage. Sa mathomo se re se lebelelang tate moruta re ya go lebelela gore mmagorena ka ge e le gore ke molli ge re ya go mo tšea re ka mo tšea ka tsela ya mohuta mang ke mola ba re no dira tsamaya o tšhele metsi o tšhele sneifi o late mokgekolo o late mmago. Ke mo bošaedi bo thomang gona mo moruta. Sa mathomo se re swanetšego go se gopola buale ka ge re le batho ke gore mohu a monyaka ba swanetše ba mo phase kae. Gopola gore ga o yo tšea bomma o ya go tšea mma. So a go kgonagale gore ngwana a ka ya go tšea mobu wa mmage a tla le ona ka gae. Ge motho a tšeiwa o swanetše go be rakgadi, go be malome, go be ngaka, and then go apeiwe bjala, ene go swanetše go be le phoofolo ye e le go pudi ka lebaka la gore motho ga a robetše o ba le lekgeswa goba thetho. A gone re o ka tšea modimo ka kgogo, modimo o tšeiwa ka lekgeswa goba thetho le jwala. So ge o ya go tšea mmago ka metsi ba re o olle mobu o tšhela kae mobu ka gore e tlo ba ntwela ya gore o tloge mo ka taxi o ye go tšea mmago o mo tšhele ka gare, o tšee mobu wa mmago wa tšhele ka gara plastiki o namele taxi e sepele e kgothola batho mo tseleng, taxi e kry-e kotsi mo tseleng. Dikotsi tše di bang gona gantši tša di-taxi di khosa ke tšona dilo tša go swana le tšona tše. O wa go tšea mmago o sepela ka taxi o namela le mobu wa lebitla ka gare ga taxi, o wa gae o wa go bea mobu go fetša go bea ore o beile mmago, wena o phasa mmago mo ba bang ba mo phasa kae ga e sepele jwalo moruta. Mohu ge re monyaka re dula fase re le family tše pedi ra kwana ra ria jwala ra ya go mo tšea, ene ge re tseba lebitla la gage re mo tšea ka go mo epolola ba mmušara ba tla ba gona, di-affidaviti di tla ba gona, and then le ba mošate ba tla ba gona, and then meloko e mebedi ya kwana ba epolola mohu ba go mmoloka mo go nyakegang gona. Ge ba re tšea mohu ka mokgwa wa go ngatha mo a hlokofaletšego gona, re bolela ka mohu e leng gore mo gongwe o wetše ka gare ga metsi marapo a gage a jele ke diphoofolo, mo gongwe o hwetše nageng marapo a gage a jele ke diphoofolo. Motho a tšeiwang ka moya kuo marapo a gage re sa tsebeng mo a le go gona, ene motho a re tsebang bitla la gage o swanetše a tšeiwe ka modu gobane mohu ga a khurušwa mo o wa go boloka le ba bang ba gabo mo a yang go bolokwa gona a santše a rielwe eng o swanetše a rielwe leswika. Then ka morago ga go tšea mohu go ne go hlapišiwa. So
re tšea mohu re mo iša ka gare ga lapa le re tsebang ga botse gore ga a ka re nkgogeng re tlo mogoga ga a ka re ntlhobošeng re tlo motlhoboša mara ya gore o kry-e ngwana wa lekgarebe a tšeri tate mogolo a ga mo išitše faneng ya mo e leng gore ke bogadi ba gage ke bošaedi so batho ba swanetše ba tsebe gore ge ba dumela go botšea makoti and then santse ba tsebe gore ba swanetše ba mohlabiše so eno ba buale ngwana o ge e le gore mmage wa motshwenya ba ratla motšea a sekae a ye go bolela le ba bopapa le ya mohlabiša mma e ba ka re a re sa mohlabiša a re sa lenyaka a ba mo epolele ba yo mmoloka le ba gabo di kwagetše gabotse ke nana ke re hlathologile gabotse thumoroka ya balli ba rena šiba mesile bosome mararo tsela go area bolesome age re ne koko ka mo koko ke ba gamang ba ga rakolota le lebelele kopelwana le eng mamma a re nape re tseneng ditabeng ba ga rakolota koko ke mang leina kuku ke nna ramporwana rakolota age re le thuša kang koko ntate moremi ke tlile mo go lena ke tsoma thuso lefofonyane le dituletse ka gare go lapa la ka le ntlaišetša bana ya ke thathile le naga ka moka kore ke ya kwa lokoa ka mogare go lapa le tshwentše masogana 3 a mararo go a latela setlogolo ke ngwanyana bana ba ka ba bolabola le noši gomme ga le šetše le ba thomile lefofonyane ke a ba tšea ke a le bona mo ke ya go ntse ge ke ile le bona ka thokong wa ke fetša ngwaga thokong wa ke fetša kgodi tše di selelang gore tše 8 gomme mokgaladi wa ka a le ka lapeng a šetše le bana ba ba lego ka lapeng bjalo ga go le ka mokgwa lefofonyane leo le ntlaišetša go bana ntate moremi ko kgopela thuso ya ke bana ba bakae ba le batlaišang koko ke masogana ka a mararo le ngwana morodi yake ke kgarebana wa mathomo morwake le mothomile a bala form 2 ge mo lebetse tiruto ya di dirang go gore ga botse o kare o teilo ka motsoko ka gore ga a šetše a kgoga motsoko gore ga o sogona o tsena black jack a moka le kae gore o tsena le malapa a kgopela ranta net fela ya go reka motsoko ga nka mo rekela lepokisana la motsoko letšatši ga le dikela le fedile ntate moremi go kgopela thuso ka lapeng la ka bana ba ka ga bana bophelo bjalo e morwake e mogolo ke thoma ka ena e wa mathomo ke motho e le gore le mothomile a sa bala form 3 a senke a nyala a senke a ba le mosadi ke le 70 ka mabelego ke le 78 bjalo o tse gore motho wa maema mohuto o ka nakwe ke monna ke mogolo bjalo ga tla go latela wa bobedi le ena la mothoma ge le mothoma ngwana le ena o fule o thoma fo peteng kana a be a bereka a rekiša stilulu makgweng wa tsa e berega makgwa ba tlile setsholola ka molapeng ba e tla ka lori e kgolo kore e katakata e tla tša crutch mara ngwane la ka tla thoma le ena a hlakahlakana le ena re itse kaya le ena koa ke ya le ena koa aowa mafofonyana a bana ba ka mmakatša bjale ga ke ya le ena koa lokoa ga ke boa ka lapeng ka mokana ga bona ke tswa le bona ke ya koa lokoa ge ke boa le bona ka lapeng ga ke fetša kgodi tše 4 ke ra wa ke buile le nna ke tlonka ka teketla ya go 5 ngwana o šetše a thomile ntwele e buile ya go mmolediša mo godimo ga gagwe o bolabola le ntwe a bolabolago nae o ba bolela o tlo ba go tang ka re o bolabola le motho bjalo e wa boraro mošemanyana le yena e mothomile gape le yena a be a šetša le ka ga form 2 kore bana ba ka ga senko go nyakiwa gore ba tsene sekolo kore gona bjale bana ba ka e fwa dikgorogoro mola motseng mara fela ke ba išitše sepetlele ba phela ka treatment ga ba phela ka treatment ba itšalotšo bana bala baka go ba le gore bolwetši jo mo go bona mo e monganyana e monnyane yena e tloga e le gore ga o mmona o ka fo kgotša ebile ga o senko yo kwa o ka se bone gore o kile a ba le yona
jale ba babedi ba ei ke bothata a ke botšiše mamma ge ba bolela ba nnoši dipolelong tša bona ba na le go bolela ba reng e wa mathomo ga a šea bolelana le noši ga a robetše ka mola ka moreng o ka re ke motho e le gore o robetše le mosadi o no mo kwa ga o le ka moreng ye nngwe ene tšatši le lengwe o tlo fo o ka rogana ka moka moreng nka re o rogana le motho ema pele o ka re o robetše le mosadi ka mekgwa medumo ore ka mokgwa wa tsetla o riang ya ka mokgwa modumo wa gore o ka re ke motho e le gore jale o na le motho o fihlile o pitse jale ga go le ka mokgola a wa ga e le ba gabo go lebelela dikgare a ye gona tabe go wena motho wa gago eo ga a šetša a fihlile o tlo go mookwa nke o ka re wa boledišwanyana sora ke go loranyana jale thomile jale e fihlile jale nke o ka re jale ke motho e le gore jale ke motho e le gore o teketlile le motho wa gagwe tšatši le lengwe o tlo fo kwa rogana nke o rogana le motho e mogoloi ene jale e šetše fo ba thalala kwa motseng wa gešo lebile ga gona le ya mo palelago o tsene sekolo go mile ka form 2 marara fela tata wa motšeana e makgweng a moša dikolong a wa kwa makgweng o ile ke ena ba re form 3 tata wa fela ya ka sekolong a le o botšha gore a motho o dira jwang mo sekolong ka re ke motho e le gore tshwentse ke bolwetse ba sekolong ba botša mogala ba re ei motho o kgona go feta le ba e rego ba itekanetse ka gore bile o tswa bo number 8 ga e šetse report tša bona di tswile jale ngwanela wa ka o phetse ka ona mokgwa mogalabi wa modimo senyegetše ke ditšhalete o ile tlase la kgakala wa ba go kgwetša e le gore le jalo ga se a ba gabotse nne go ra gore ka lapeng la lena mamma a gona le ngwana o teo e leng gore o hweditše pholo mo godimo ga tše ka moka le reng di a letlaiša ngwana yo tewa e le gore o kaone fela mara bokaone jwa gago ke gona ga e le gore o šomiša treatment ga botse jalo ena ke fela ke bona a etswa a ilo tšama a foroma ditena ka malapeng ba mo patelanyana jale ba bangwe ba fuletule ka lapeng koko a re dire so o ne bana ba bararo ke masogana a mabedi le lekgarebe masogana mararo le kgarebe o ne bana ba 4 ba buang kgopolong alright ba bua ba nyaka kalafi ba ke a ikwešiša bana ba gago ba o nyakang ba nyalwa ke ba bakae ba re santse re o ba alafa pele ba jwa megopolo wa bona ga e bereke e nyaka rena batho ba megopolo wa go bereka re ba nyakele thušo o ba išitše sepetlele ba sekgowa ba leka ka mokgwa ba ka kgonang go ne le malwetši a e leng gore ba sekgowa ba ka leka ba kgona go ne le malwetši a nyakang gore a lafiwe ka setšo bangwe ba ba juša ke mmele go se gabotse bangwe ba ba juša ke boloi bangwe ba ba juša ke badimo re ya go lebelela le rena re bone gore ka thuša bao ba sekgowa ka mokgwa mohutamang ye ke nyakang go e tseba ke ye o tlile le sesišu o mo nyakela thušo wa mohutamang sesi le yena so na le monna gagwe ga a tla ka lapeng ngwana e sala mmona ke yena a sa na le beke ga e tla ka lapeng o tlile go tewa ngwago o fedilego a fo ema mola keiting e le ga ke tsora o be a tlo bolela le mosadi ya gago eng a ba fo go mamo keiting jale morwedi a ke le yena e mogolo ko gore morwedi a ke mogolo le yena gore e kgo monne o mogweditše a na le ngwana ka o tea o dirile ba ka babedi ye o na le monyana jalo ka bararo o ne bana ba bararo sese o ne mengwage mekae nna ana jo ke na le 32 o ne 32 years alright bothata ba gago wena o hloka thušo wa mohutamang nna a botse e ne le mathata a mantši e fa nna mathata a gago nna mo bophelong ba ka ke hloka thušo ya gore nna le ntatang bana ba re be ka moka go be le kwano gare ga rena and se seng gape se ke se hlokang gape mo bophelong ba ka ke ngwaga go feta ke bile le ngwana se siao
ngwanowe o graduatile crash ka 2022 a graduatile crash ngwana a senke a graduata ga botse go wetša le bana ba bangwe jalo ngwano ke hlakile le ena ke thatile le ena le mo ka moka ke thatile go le ena le mo ka moka ebile ngwagwa go feta a thoma grade R ka ba ka mo lesiša sekolo a dirang ngwano a na le bothata bo ba go no ba bolwetši ba gowa okay yeah o nwa bane o thoma ka go go tiša molala fetša molala hlogo e ya ka sa ka morago epilepsy ya a o fetša mo ngwane o la nna ke makala ke re ganthe go riaga jwang le ka mo gae mokgekolo le mogalabi le bona ntho e ya mohuto a ba e tsebe ba thoma re thoma go e bona ka yena ngwane jwale a e le ka mogola ngwane ola ke thatile le ena ngwana a ba feletša sa tlwa sa sekolo gona jwale ngwane ola ke sepetše go le ena kwa lokoa kore a senke ka hwetša thušo ya nnete ebile le gona jwale ngwane ola ke mo išitše ke o attenda treatment ya sepetlele jwale go na le o mongwe o wa mathomo wa mošimanyana o wa mošimane ga ke bolela le ena ke re boy sepelong gela metsi awa ga nko ebile leo magolo a go laga ka bolelana ya re boy tšeo re rekela airtime kua awa wa robala ka mogae sese ae le bonang le robetše ka mogae ke ba le ditorona tše ntši tša dimaka ke tše dife gare ga ditoro tšeo kore ke na le o bona o ka re dilo di tla mo nna ja ntšhoša so e le eng e go tšhošago dilo diphoofolo tše dingwe go tša ke bona bathwanyana ba bannyane re nyaka tšona dilo tša go swana le tšeo o bona dithokolosi ka gae o bona le eng gape o tša ke bona bana bathwanyana ba ba bannyane entane go tša ke no kwa ke no tšhoga ke no tlela ke go boifa le tšhogo mola wa golang sesebile le go le o neng le 32 years ke eng se se botse se o ileng wa se bona se direga ka kwa gageno ka kwa gešo go bolela nnete a se gona mola wa golang wa ba le 32 years ke lenyalo lefe o ileng wa le bona ka geno lenyalo go kile go ba lenyalo la abutwaka o wa bobedi o mongwe a lolang le yena ba mmethile ka lefofonyane le yena ba mmethile ka lefofonyane mara ke a ipotšiša gape lefofonyane le ka seno o swara batho ba ba fo ka gae le sentšeng banna nna ke tsebe gore gabotse ka lapa le labo lena le rata ke batho mo le dulang gona gona jalo gona batho ntate moremeng ka bolela maaka batho ba letšhaba go riagalang ka malapeng a ba re ratišiše gabotse kore le dipolelo ba re le ba reng ka lena ba bangwe ba no re nyatša ba re ka kwa magafeng ba bangwe kore ba bolela ditabatabana ka go fapana ga tšona ba re le rieng ba re mokgekolo wa seleka ba re go riegang re nyaka ditaba re le thuša kere jalo ba bangwe ba le bona ba no bolela tšona taba tša go etša tšona tše tša gore mokgekolo wa ka kwa wa seleka mokgekolo wa ka kwa kore ba no bolela tšona taba tša go etša tšona tše tša gore mokgekolo lo wa seleka wa e bona le go monyatša le ga ile mokgekolo le ga ile mo medirong e le mediro a kgoro a ile basadi ba kgoro ga ba motšee jalo ka le gore ke mokgekolo ba motšea jalo ka ngwane o monnyane kore o no nyatšega yena mo ka matsamayang ge o ile modirong o ne le basadi ba bangwe go apeilwe o bona tshwaro ya basadi ba bangwe ba go swara jwang koko aowa sware ya gabotse yona ga e gona kore mara ke a kokobetša ye menyanya e ba gona ene ke ya ga ba ya tšhilong ka nakong go hwetšile ba kgoro ba se gona ke be ke se mongalapa ba re ka re ga ba tlone sepela le ngwana ka molapeng ke ile le ngwana ka lapeng ke mowe tšhilong go boe go apewe maduala ke ba gona kore ke tloga ke leka go hlompha ba le ba se gona mara tšatši le ba tlago ga ke be selo ko gore ga ba re ke bolabola le nna nke ba re ba bolabola le leseanyana mola le nna ke kwa bose ke re bana betlholegone ba tlile ebile ka gore ke tokgoletše ba bangwe ba ka moragonyana gaka ke mokana ga ke dutše ka nakong ke tlotloga kere a ke kgopele tša go ja ka re ke a bona go šetse go tshola a ke fitlha ka mola dipitšeng ke re bana bešu mpheng bogobe ke
ke mokana ba rawa tengathele Mm. tengathele ngwane mongwe wa batho a na ba rawa banna motlhekole mokaga le ra tengathele le ngwana a pere hempa sepedi tša go ngatha koko ke a dikwa ke nyaka go tseba mo ba go bitša moloi ko gore ba ntšea ka seemo sa bana ba ka mokgwa ba leng ka gona mola e le gore taba ye kgolo ka lapeng laka ke mona batho ba mona falela lapa laka mokgaladi wa ka ke sa te kgogomoše o ntirile mosadi o nkagetše mara dilo tšeo ga di kgahle batho ko gore batho ga ba re ke a ntebele ye ba agile ba bangwe ba ga ka eng e sa ntlhomana santere mokgaladi wa modimo e bile motho wa go loka ka kudu ebile go sena lelapa le a lenyenyefatšago jale mokgaladi wa modimo o robetše o na le kgwedi tše pedi e ke ya boraro a robetše ba go agetše o go agetše ntlo ka kanko mokgaladi ola o nkagetše gape o nkagetše ka first break o nna vo ntho ela jale ga e ratege jale napefa gore ke ka dišileng ka mola jale bana ba ka ba santse ba tšhilafale ka mokana ga bona gore ntho ela mokgaladi ola a e dirilego e se ke ya bonagala wena le ba gabo mogalabe le ya kwana koko nna le ba gabo mokgalajwe dikgaetšedi tša mokgalajwe ke re a kwana ke sa tsebeng gore go ka ba le ka mokgong re a kwana mara jalo e itabe ya mokgalajwe e ntiretše bothata ka gore motho wa modimo o kile a re ga a toga tša lebile sekolong a se a baya mara modimo a mo adima mmereko le sokanyana sa gore a ntirele a nkagele jale tabe e jale ka eo ga ya kgatlha setšhaba e jale ka ga e le gore o kare ya nthona jale mokgaladi o modimo o mo gopotše jale morwake e mongwe e ke bolelang le yena ka yena e a nyetšego o be a le ga gago ntate moreng ga a le ga gago a nyetše mosadi e o tlile o sepetše ga a sepetše ngwanela ka o dutse jale ka ngwago mongwe a boa o tlile ka gae ga a tlile ka gae jalo gwane jale mokgaladi o robetše ga a robetše ngwanela ka jalo ka jona ka mohlogong a go sega botsana gore a re bjale kwa bo 5 ee ke wa bobedi ke ra wa robetše le yena ka tlhogong a sega botse go bana ba gago gore bala wa bo 5 ee ke mogalaji wa go robetše robetše mokgaladi le yena o robetše a sega botse a bo ena o beala gabotse mokgaladi ena aowa lebile aowa ena o beala gabotse o be a sena taba e fo ba motho wa batho wa lerato la go ithatela batho a sena taba okay ke nyaka re dire se koko ke lebeletše taba nako ne o nyaka ko go thuša ka bana ba gago ba ba jwang ke swanetše ke ye go nyaka o tseba gore bana ba koko ba jwišitše ke eng a go kgonagale gore lefofonyane le ka tsena bana ba ba foka gae ewa gare bana ka re a se ka tloga ke bolela ka ena o be a tloga a tsena sekolo a dula kwa ntlong ya tatago makgweng o be a tloga a šetse jale a passitše form 5 a še a ngwadišitše ka unisa ga a ngwadišitše ka unisa ngwanela ka wa thoma le yena o to kopanela le masogana ka re ke dikgarebe jale ga a kopane lesogana jalo lesogana ka dikgwa lesogana go a kgotšagala gore kgarebe tše dingwe di lebeletše gore ye o tlo wina sogana le and jale kgarebela ebile e mo mmeleng jale go a thoma tlhakatlhakano godimo ga gagwe a ba tlogela sekolo a tla gae a ba se ka tlho a duma lesogana le ga le mo founela sa tlho a swara founu and o na le ngwana sogana lewe jalo ka mokgwa go leng ka gona ngwana a gagwe ba jwa bolwetse jwa go tshwana le jwa ga ena e morodi yake bana ba oma ba tswa diteta ene o sa le kretše wa kgarebane a ba jwang ande kgarebane a ba jwa go na le bothata jwa gore masogana ba mo kganyoga mara lesogana a santse le tle ka gae jwa le gona le tlo lokiša ditaba le gore batswadi ba le tsebe ke mokana kgarebela ka ifo thoma ya hlakahlakana ka mokana lesogana le tsena khona yona mo September o kopane lesogana le lengwe sogana le la tloga le tla ka gae mokgaladi wa sa lona a sogana le le tlile a wa re aowa mo gona moawa ke mosadi ke a tšea a ke re bo fela nko o ka re bo kobetše ba mmona go ba gore jala ga le ka mokgola maloba o tšo go sepela sogana le ka September ngwanela ka hlakahlakana taba e leng mo go yena ga e nyake ga a tšewa maloba mafelela kgodi sogana le ka ga le mo tlile mokibele batswa ba stro ba tia ke moya mo motseng ba boa lesogana le sontaga le gona ba tswile ba tia ke moya bile ke a bolela ke re ei ba sepelang ba ya koa ba re ba teteiša moya
gape sogana le ga le tlile go sepela timong le le tlile go tsoga mo o ngwane ka re ke e bone mola september swanetse go sepela moya o wa tsoga mo go ena ka nnete gone jalo o hlakahlakane mo e le gore bile wa tseba sogana le nkgapela ke tloga o ba re o etla o tlilo mmona mara o fo swara le sa sogana le re ke atla o atla o ya kae wa reng sogana le gore a wa ke tlilo go bona ke mo sheile ka lapeng ke tshepa rone jalo mo balontse le bona gore ba swere founu ba thaeditše ge ke bolela ngwane la ntho e le go mo go ena ga e nyake lenyalo ga ka fo kopana ko go fitile masogwana di reach tša masogwana mara ga taba e swantse e tlhakane go tswalela letimong le le mo go ena a re kwane gape re ka se gapeletse go nyadiša ngwana a se gabotse ka kgopolong re swantse re mo alafe pele a fole gomme monna ga e tla a kgone go bona makoti then a tšee jole koko tabagolo e ka lapeng la gago bana ba ba gago wa bona gore mara ba ba nyalantšhitše le dithokolosa ke thomo ga kanega ntate moremi ka gore gona jwa le maloba mokgalajo ga a robetse ke na le bakgonyana ba babedi wa gae le wa sese a gago kwa makgweng sese a gago tlile le bana a tseba mokgonyana ga a tlo šala a etla mokgonyana ela a se a batla wa gae le yena o gae le yena a se a batla mo polokong ande bakgonyana ba baka ga ba tsebane le nna wa ela morodi yake o gitse morodi yake ka bana ka bararo yena o dirile ka babedi le nna ka re ba go ba le kwa makgong sala ke tla mokgalajo a tla penšela mogae o na le morodi yake o na le bana ka babedi le yena ga ke mo tsebe ke makaditše ka ga ba sa kgone o tla polokong bakgonyana ba ba tlo o tla jwang ka gare ga lapa bana ba gago ba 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 buang kgopolong bošego ba etela ke selo gomme se ba ria tše e leng gore ba di ria ge ba ne le bakgonyana gomme le bana ba gago ba ba sa ba buang kgopolong ke ba bakae bana ba ka ba sa ba jong kgopolong ke yokhwe le yana sese ya gago le sogana le lengwe gore a re ba bararo ba swanetse ba šireletšwe o lekilwe ka moleko wa lefofonyane o lekilwe ka moleko wa bolwetse ba gowa motho wa lefofonyane bokotsi ba gage ke gore a ka go bolaya a ka go gobatša a ka tshuma ntlo a ka senya ka gae so a ka gama bana motho wa lefofonyane ga a right go dula le batho swanetse a lafišiwe so wena o ne ba bararo ene o nyaka gore go be le bakgonyana mara go ne dilo tše ka kulapeng la gago di tsenelang bana ba ene sese ore o bone dithokolosi o bone ditholwane ka gae lapa lela le ne le swiswi le tšhaba ke batho nna go potšišo ya ka ke rile koko nna go le mo medirong bakgekolo ba ba go lebelela ka leihlo la botho la go bona mosadi na aowa a e gona tabewe le ge go bolela ditaba nka re ke latlhela lentšu la gore le nna ke tekwa gore ke bolela go tshwana le ba bang lebile yaka ga itšeo lebile o go inamelwa fase a re kwane o a robala wena ka lapeng lela la gago bošego ka lapeng lela la ka bošego gona ke a robala mara go na le ngwane o wa gana sesišu ngwane ga motho go leng ka gona nke ye mo go sese mma a robale go bolela nnete ka moka re ka no re a robala a e re 12 o'clock o felela ke boroko o tlo batla robala ga e re 4 o'clock aga ke nyaka nnete se se nako ya tsamaya e le gore mma o bonang o tla iša keng ka gae mma ka kwa gae nna ntho re e bonang e sepela ka kwa lapeng a kere le ge ye a lla mama a le botja gore o tla iša keng ka mo gae ka mo gae o na le maebana go ne maeba a kutumana ka mo godimo ga ngwako ene go a ba le nonyane la e lang e re ke eng yona yo ya wewewe re ke eng nonyane lego kudu le lona ga go thoma e ba forogo ka bo 7 le kutumela ka mo godimo ga masenke kutu re bona dikatsekatse ka go fapana ga tsona ene mo January mo le go bo di 6 re bone mpya tše 3 ene be re hlwa re fo bona merofo ya diphoofolo ka go fapana ga tsona mara re sa kgone go kuša gore phoofolo tše ke eng re fo bona dikatsekatse re bona le mokgwarapetšane mo memiring mokgwe le mekgwarapetšane la ya dikhala-khala ke gore re bona diphoofolo ka go fapana ga tsona ka kwa lapeng
5 a o ka tsoga kore o tlo hwetša mankgaganyane kore e bobola kore e thiba le mo ebileng ke itlo ba ya go fatlha mehle kore ga o ka tsoga e sa le bošego e go lata ka moremang kgaganyane mankgaganyane a ke tswela mo ntle mo kore e fofa mo lapeng ke e mentši kore o kgwetša e mmakatša gore ganthenago dilo tše ko gore mankgaganyane le ga e mentšintši e tswa kae mola lapa lela wa le thomang o bolaile noga tše kae ka gare ga lapa la gago koko mola ke le thomago ke bolaile nna ka bonna tše ka mokgong ke lekwa ka bona ke bolaile noga tše pedi di patagane so a kere ke ya ka morago ditše ante kere ke ka etewa ante ke tsone di tatagane jale a kere ke ya di bolaya ke bitša ngwane di le ka morago thoko efe ka morago ga ngwakwana wa mollo ka nthaga lesenke a ke a bereka ka nthaga dikwata ke a bereka kere ke o tloša kwata tšela mola kere ke kgotša dinoga tšela ditatagane jalo ke na le ngwananyana so wa sekolo jalo ga kere jalo kere ke bolaya ntola ngwanela a re kere ke a nthuša a kere ke tšaele engwe ya kwa jalo e šetse le nna ke bolaya ya ka noši ngwanele le yena o bolaya ya gago ka noši jale tšatši le leng kare ke etswa ka mongwako e be re itišitše ka mongwakong o re dulelang ka gona o mongwe ka ntle le wa fesbrik re yaka mfesbrik jale ro robala ke na le mokgaladi o nketile pele o šetša itše ga kere ke tswala ntle ke kgokgotša noga mo mojako itše e kgolo ke ga ke bitša mokgaladi kere mokgaladi gomme selo se se mokgaladi ola ka ga e tswa ka mola ka nnete ra e bolaya jalo nna a ke nagana le re go di bolaile dire eng ka tsona noga tše ona a re di bolaile jalo re fotse ya ke mokana re gongwe re lahlela ka toilet ga re tsebe seo okay mola pula yana magadima a tseneng ka kuki ya makae ai ke mantši le ga e le gore a se nka tia motho mara mehlare yona ngwaga le ngwaga pula ga e seola ga yona mohlare o santse o swemphapa ngwaga le ngwaga pula ga yona mohlare o santse o go laetse gore go fetile selo mo godimo makabi a pona o bona koko lapa la gago le ne le mathata mara mathata lapa la gago sorry la tšeaganyane koko hlokomela bana ba gago o ka no aga motse mo botse mara ge bana ba gago ba sene bophelo a gore selo motse ga e be o mo botse le bana ba be le dilo tše di botse motse ga e be o mo botse e be wa boroko a go thuše go robala ka gare ga lapa la fesbrik boroko ba gona bo phale ke motho wa robetšeng ka gare ga ntlo a lešaša goba ntlo a mobu goba mokhukhu goba one room ye e leng gore leagilwe ka stene hlokomela lapa la gago koko a le gabotse le wena a o gabotse le bana ba gabotse le ditlogolo ga di gabotse ge o ka se tlhokomele koko go tlo ba jwa o mongwe gape ngwana le jalo ngwana sesia ke o mongwe wa bobedi ka ntle le koko wa boletseng ka yena kere o bobedi o na le problem kwa magweng ke ngwanyana kwa magweng morago ngwaga go feta ra tsenela ke kgolo mmago a re botša re ngwane o la ba mokatile ra re ao ba mokatile ngwane o la re gape re sa re kwelelela gore ngwana ba mokatile ra tla ra kwa gape gore ngwane o la gape ngwaga go feta ga pele ga ngwaga o tloa mafelelong ra kwa gore gape ngwane o la ba mokatile gape ngwane go reng a fotlholo o kato ke ngwana mengwaga mekae wa welang ke kwa 2010 aowa bana jalo gona jalo mmage maloba ka mo bekeng mmage wa mphounela o re le kae re gona o re gape ngwane o kgwe o mpotša gore go thoma ka mantaga o re tswang gona o na le o kwa mantšu mo ditsebeng jalo ke botša mmago ke re ka rena re phela mo gae and re phela le batho ba le gore ra ba bona gore ba ipajwetša
ke botsa mmage ke re tla ko go botse mogolo wake ngwane ke lefofonyane nteo la thoma la kokota gona ka mara lapa le le ne bothata le a gone gore bana ba ka swara ke mafofonyana a bole kwa bofomos kwa bo 5 wa koko ke tse le dula kae gae re dula mamone gane ka mamone banna go diagalang bana a gone molato moroka tša lapa le ditaba ke di emiša mo ke tlo ba phekola mara ba nyaka meropa before nka ya go bereka lapa le ke tlo ba bitša mo nna ke binang ke tlo ba phekola ke ba nyakele ditaba tša bo bona mara e gona ye ria gang kwa mamone e seng right e gona ye sepelang e tseneng ka gare ga lapa le bana ba a gone re modimo a ka go itia ka kgati eso o nna modimo ke mo rapelang ga a go batswe ga a ba jwiše o a fodiša o fa batho mahlatse koko a senkela dira letswa ka kua gae a senke re dira letswa awa mogalabi o sa tso gore o gone jalo na le beke ya boraro go na le kgwedi ya boraro ntle le mogalabi ga senke re dira letswa o ntle le mogalabi mara ge lena le be letswa be ba le botsa ba reng ka lapa le gape lapa le la gago koko ke papadi ene lapa le la gago bana ba gago ba ba tšere ba ba rile dilo tša go bapala mara fela ka lebaka la gore ke kgona go bona gore gone dilo tše lena le sampotšeng tšona tša nnete e re nna ko o tinyakelang dinnete tate morena lapa la gago ke nyaka go le tšea ke leiše meropeng ke bitse ba geno ke bitse le ba gabo mogala ba gago gore na ba nna le reng ka lapa le jwale lena gone jwale lo nkemela ka mola ke tlo tsentšha bale ke tlo gapeletša gore taba tša lena nke di loke di be gabotse lene bothata koko tate morena ene ge re ka se bolokiše le bana ba ba tlo swara ke mafofonyane ba bona bana ba bannyane ba tlo swara ke mafofonyane a go thuše selo go nyaka bagonyana gore ba tle ka gare ga lapa ba tle ba bone dithokolosi tše di kitimang ka gare ga malapa a borena a go thuše selo gore re nyake gore bagonyana ba tsene ka mola gare ga lapa ba tle ba ko bana ba borena ba robetse le batho ba re sa tsebeng gore ke bomang ra re o le mme o no feta mo o no kwa gore ngwana ka o busy le monno o mongwe o sa tsebeng gore ke mang a se yona koko a gone molatong kemeleng ka mola ke atla ntate re tlo tsentšha bale magagešo morota lapa le na le bothata ene ke kgona go bona gore go ne tše dintši e leng gore ga ba nape ba phuruluga go tsona mara fela ke tlo di šala morago ke tlo di nyaka badimo ba tlompotša o koko ne mathata ene mathata ga ga tswa gole ga a tswe mogausong ke galane sello mokgekolo wa gešo o hloka go thušega go hlokagala go tswelelela nnete gore dilo di tle di kgone go loka di tswelele molaleng di be gabotse so ke tlo leka ke bone gore nka mo thuša jwang a re lokišetše ba ba tsenang morota o mongwe This is 98.7. Thank you for being part of us. Re a leboga go ba karolo ya rena. Professor Moremi ke ngaka ya setšo o thusa ka malwetši a latelago stroke sefolane tokolosi go hloka boroko go thasišwa le a mangwe ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetšagala go lenaneo la Love Train le Ishmael Morota go thoma ka iri ya senyane bošego go fihla ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago ka tlhatlhofiwa o wetšagala ka labobedi le lengwe le lengwe le ka labone le lengwe le lengwe ka go la Tenfest Hlatholanang Center go etša dintlha ka botlalo o ka leletša Mr. Malefu mo nomorong ye 072 133 6761 goba Mamoremi mo nomorong ye 071 398 1508 Professor Moremi tloutša baroka. Alright, go 98.7 ka sona sebopego se bue nnete gona baeng ba rena šiba moroka ya a ke go tame gape morota a ke go potše motheeletše gore malobeng re bile le lapa le la gabo koko go a ba le tše ba llang ka tšona a ke rate gantši ge go ne le dillo morota re di tlogela ke boditše bokoko ka re ke tla ba thuša ba tlile bokoko re ba bone
and then ra bona gore go bohlokwa gore koko ka ga a tswile ka lapane la ga ga ile ga gabo and then a boe a tle mo le ngwetši ya gage ye e leng gore go ne go ba le diphapano then jale Makoti o tlile re tlo kwa ditaba ka moka ka botlalo o tlile le tate mogolo ka mola e le go ngwana wa koko mo gare and then re nyaka go aga morota re nyaka bophelo morota re nyaka go bona dilo di sepela ga botse ga re nyake go bona re thuša bana ka gare ga lapa go se ne tšwelopele ke tshepišitše bokoko gore ke rata go bereka malapa a bona e le a mabedi ga mmogo le lapa la mma go bona le ge e le gore go na le boima bo boleng gona ka molalapeng la mma go bona ka lebaka la dilo tše di sepelang ka mola di seng di a sepela ga botse ke ba kgopetse gore ge go ka kgonagala ga botse re be le Makoti o mogolo mong wa lapa le e leng gore ke la ga bokoko go ra re Makoti o swere ke mabaka-bakana o paletše ko go fitlha jwale o ka re ne le Makoti wa koko kua ga go Makoti wa kere mama re ne Makoti wa koko and then re na le abuti le koko o ba le gona maloba o a emetše lapa lela la mmage ke tlo no ba fa sebaka sa go dumediša morota rena pere tsene ditabeng ya le ka dumediša Thobela ka kgašong a re dire so ya a go thome koko ka moo Thobela ka kgašong a ke nna Manya Kopogwadi Thobela ka kgašong ke nna Manya Kopogwadi sesi ya a ye mola go tate le ka batamela ya a ke le tabi ka kgašong ya le go mo ke Thabo Pogwadi thobela ke le tameng ka kgašong ke nna Morin Magakwa koko Thobela ka kgašong ke nna elo maloba ke nna Mampare Pogwadi morena ko la maloba alright ntate morota ntle le go senya nako re tsena ditabeng jwale koko ke tsebo gore o Makoti go tshwenya kang Makoti a re kwane ga botse ka lapeng o dirang o Makoti ka lapeng a re filo o kwatelana a ke tse gore ke mo riileng ya bagekolo ba thieleditše kua gae bo sesi ba thieleditše bo malome ba thieleditše bo ragolo ba thieleditše le bokoko Thobela a re di tšee ka kgato le kgato o dirang Makoti go tshwenya kang go amana gona se ke re omana aga taba ke gore ke fo bona ga re sa kwane a ke tse gore bothata ke eng ka mo teng ga lapa alright Makoti lena gore ga le kwane mamma le bona kang go diregang ke ya bona ntate morota ka lapeng ga le sa kwane wa bona le wene ka mahlo ga go bolediše aowa nako e nngwe sometimes ena ke tse gore bakang nna ka moria seno alright a re dire so Makoti a ke rate re tsentšha tate kudu ke tlo mo tsentšha ka morago tate mogolo mmatswala ga go šule bakang borra baka o ra le kwane aowa na ke tsebenne alright a ke dire so magagešo ge re ka se tsene tabeng nako a ye a ema e tlo re ge e betha 12 ya ba gona re tsena ditabeng and then re tlo tšhaiša maloba o lile ka taba ya go sola maloba o lile ka taba ya gore koko o dula le ngwana bo ka gae o lile ka gore o ka re ga a tliša dijo ba bang a ba je ba bang ba ja a re boele mo latabeng re gatagate ka mogolo Thobela itse ka molalapeng o duelo na le bana babo ba bagolwane o ka robetse le ena batswadi a ba sa le gona ke titia sefega ka ena ke re ke ngwana kwaka ga bana ba ba le mo a ke tlhaole motho aowa jalo ngwanela wa usago e mongwe le go ka bolela le ena wa tseba a go tšee jalo ka gonke o motho o mogolo o magolo a bana ba ga ka sola tša go ja ngwanela a ntsholele a be kgauswa kere o fotloga e ka moreng a re kgotsoša le go tshola ngwane ga a solo fo tša dipoleti tše o solela bana ba ba bo ka moka ke dule wa bona and a nna a se nna motho a go bolela ke re kgante wa e le sa ntsholela gore e mongwe wa gago wa bana ba bona ba a re mara kgante wa o sa solele mmamma a fo o tswa sepeng o di kwele Makoti taba ke a ke ithome ke re ke kgopela
tshwarelo godimo ba ga badimo ba magakwa ge ke le mo stageng ke se ka le botsa le nna dintla ebile ke no di kwa mo Facebook ke kgopela tshwarelo ke etla ke tla le begela ke kwile e nngwe ya gore o ka re o ne mabilu a re mo patelele di-society a se phošo ke nnete o ne mabilu angere moragangwa gwa go feta o begile ke iša komeng le ngwana mogolwane a iša komeng ke kwatile ga kujwa a njiša monkebe a tlile ra e rerišana le nna ke mo kwatetše gona fao then basadi ba lebile ba tšišitše a di goroša ka lapeng ra tshela tsela ra e ra di bona o tsene sa dikgogo le di-cold drink le di-race dilo tše la rile re di bone aowa a di ne bothata di ka phetha modiro jwale di ntlaebile ge di theoga ka la bohlano ka 8 o tsebe go a lokile ngwana mogadi wa ke pele beke e tlang go a loga wa ka jwale a ditla jwale ja ntlaba ke ra wa ke te khomolele ka gore ke tša gage re thomile re mo rekela mathomong re mo fa ya society go sentše gore gwa senyega go e tla fao ke rata re direng so gore re tle re kgone go lokiša taba lena koko o lile ka ya tša go ja a re lokišeng ya tša go ja ge re fetša then re ye go ya mabili le gore dijo tšeo tša lebile koko o di išitše kae a re ye mo go ye pele makoti nna ya tša go ja yona a ke e tsebe a se nkano bolelweni ka yona senke ke bolela ka gore nna ke tšofiša ke polelo ande mara ye o itše a bona ga teng a mosolela tša go ja ya mmereko o fa mosolela wa tšwa a ntsholela ebile gore yena gore wene ngwana gante gore o sa solele mma tša go ja a tsa fotse ka o ka re ga rate a bo a ntsholela maraka ebile ke borake ke re jo nke bo fo napo mo lesedi wa tsa morota ke nyaka go lemoša se sengwe gore taba ye go tla mo a se go poula be ba tlile mo ba bolela ka lapa mo re a botšiša magagešo kudu re tlo go botšiša go fitlhelela re fihla mo rena re yang jwale ge re botšiša ba bomma ra kry ile gore mme ka lapeng la gage walla ra nyaka go kwa sello sa gage gore o lla kang re kry-ile gore o ka re wena le yena ga le ne bophelo makoti ene a re rate go e ba so re nyaka go be le bophelo ka gare ga lapa jwale nto nna ke nyakang gore e loke a ke nyaka o tsentšha malome ka gare ga ditaba tše wa tsa gore wa e ke sa nyaka o tsentšha malome le ya motrafa o mmage ke mosadi ya gage ga a tlo tseba gore gare ga lena ga botse santše a emele mang onkwešiša koko ke nyaka gore wena le makoti nke re kwe sello sa lena ka gare ge tate a sepetša ile mmerekong o swanetše a lebelele mmereko wa makgowa a se ka ba le bothata ba gore kua gae go diragala eng wena le makoti le alwa bobedi ga lena le alwa mara nto ke e bonang ya lena ya golwa e ka mogare ga pelo tša lena ene solanka le sa e bolele le ka se tsoge le fodile ene lapa la gago le ka se tsoge le lokile onkwešiša koko o bonala o ne le dikgopi mabapi le tabeng ka o makoti le yena o ne le dikgopi tša neng le tšona mabapi le wena so nna re nyaka go le thuša onkwešiša re lebeditše because re nyaka go le thuša ene ge re thuša lena a se gore batho ba ba leng kua ga ya ba thušege mathata go swana la leneng le ona ga ya gona ene le bagešo ba gona go ya radiong tsoko ba ye go nyaka thušo nto re e nyakang ke gore a re nyake gore motho a tetleme ba re go a tepela ya re o ne mathata a re nyake o tso ka lapeng la gago ye go dula ga geno gante a buti a tseba le ile o lebelela lapa la geno gante a wa tswa go wa go lebelela lapa la geno o tswile because of o tshwenya ke makoti so a re boleleng dinnete le khutšeng tša mabidi tšona ntate moremi ke lebiditše lona e le tleng dijo tša gona di ile kae koko dijo tše di tlile gae a kere ba itše ba ka se tshele pata ba di tšiša mo makoko dijo tša lebile di tswa go ja ko wena le koko le ba babedi ke di rwele di ile gae
ga geno wa ka ke gešo ke ba šietše tše nnyane ka gae ke rwele ebile be ke paka gona ka kwa gae ka paka dikuku ra tšea pimeka ra di tlatša di a tshela pata ke di tšešite gae ka gae ke ba šietše ya ke nyaka go botsiša tšatši le ngwane a aloga e wa mogadi bago mabilwana a be a patela kwene go patela nna okay ee Oh. sale ke a thoma gale mokgekola a sa phele jalo ge ke re nthuše go ne tšatši le leng ba nthuša maragane jalo gona aowa Makoti ba re dijo di tlile wa dumela dijo di tlile maraja a tla ka mokgwa re di boneng yo are tsona di tlile di tlile jwang leaopane kgaetsedi jalo ke re ke a ema pele mamma ema pele Thobela. di tlile jwang kgaetsedi o šeletša gape a ke go di tlile jwang a o re a di a tla ka mokgwa le di boneng akere a ke go tsene ganong re ile ra di bona di pakilwe mola fase o tsebe o ka re di sepela 5 le dikgokgo a ke tse gore ke tše kae le maesaesa a ke tsebe mara ka mokgola di tlileng ga gona ka mokgole ba dintšhitšeng di ka tlala vele di noši mara di tlile di tletše a vantshana ya o nyako tsena o semareng ya be ke dumela matheletše ke be ke re ke botšiše Makoti gore ka ntle le tabe ya dijo a gona sebaka se sengwe ka gore jale o ka re problem ago ke dijo tša lebile fela so ele ya gore mokgekolo gore ba mokona maušwa yena a e tsebe a gona se sengwe gape mohlho mongwe a ke tsebe prof ya wa tseba nna nto ke e tsebang keng o tlo kry-a go thoma go bolela ditaba mola nako go šetšeng yana and-e go kaone kudu go bolela ditaba re sa thoma onkwešiša ka lebaka la re Makoti nna ke tlo go botša nnete se yona Makoti o swanetše go hlokomela dilo tša mokgekolo kampane batho ba re Makoti o ja tšhelete mokgekolo gobane ke motlhokomedi wa gage ditlamo di-society dilo tša ka gae swanetše di hlokomele ko wena tša koko gore o ne bokae go swanetše go tsebe Makoti monna ga a tliša mosadi ka gare ga lapa a mo tlogela ka lapeng a sepela ya mmerekong o tlogela motho o le mmage ke botša batho gantši morota ke re lapa la gešo re tlo le dula re le ka moka mara go tlo fihla nako gore go tle mosadi o a tlo laolang lapa le and then molaodi wa lapa le ka ge le rena re ne le dikgaitšedi di ya go laola malapeng a batho a re dumeleng molaodi re mo feng marapo ka moka a go laola lapa go se ne mo re mo tsenelang gona so ye ke e bonang e tsamayang ka mo koko a nape a phuruluga a le transparent ka dilo tša gage kudu go Makoti wa gage gore a ka mmotša tšona ene Makoti go ne dilo tše le yena di sa moswareng gabotse mara o tšhaba go di bolela ene ntongwe ke nyakang go e bolela le morota go ne dilo tše dingwe di ka lokiša ke family but tše dingwe family e ka se di lokiše because family ba tlo feleletša ba tšhaba gore ge re ka bolela mang o tlo re hloya mang a reng ge taba e le so nna a re ba tsebe re tlo ba botša nnete nna a re ba tsebe morota nnete re tlo ba botša yona re sa tšee lehlakore la motho ge koko a le wrong re tlo pointa koko straight ra re koko o wrong ge Makoti a le wrong re tlo pointa Makoti straight ra re wrong that's why ke re a ke nyake go bolela le tate gobane tate o ka gare ga seemo se e leng gore o gare ga batho ba babedi ba ba ratang ba ba lwang a sa tsebeng gore a eme le mang metsi magago so ke ntwe gore e loke santse e loke gare ga koko le Makoti because tate o rata o ene lapa o motšisitše ka lapeng la mang la mamage ene ebile o a bua o rata le mang le mamage so Makoti le koko ba swanetše ba loke ka lebaka la gore tate ga a reka borotho bo botea ra rijeng santse a shere a ka se kgone go reka bupi bola botšo diripa go apeiwe pitša ya koko go apeiwe pitša ya Makoti tšhelete ya mme gore di-society di patelwa kae santse go tsebe o ka gore ge mme modimo a ka mo gopola re o ya kae re o tlhatla le di-society tše ka moka re botša gore mme ba tsena kae
mabile a mme santse makoti a tsebe gore ge mme mo a palelwang makoti aye a ke rate bakgekolo ba go tsamaya ba ya go te kgolela ba ne le bo makoti ge re motliša ka gae re motliša re motshepa go swana le bomma go rena ba tlile ka gare ga malapa bopapa ba dumeletse gore ba tshepagale ka gare ga malapa a bone so ntho e nyakegang ka mogare ga lapa le ke nnete ka lebaka la re soleng ka go se ne nnete o la tate ga a dutse le mmage o tlo mmotsare o makoti ga a dutse le mogala ba gage o tlo botsa mogala ba gagare so mogala bola o a go bala mogala bola gešo so a ke nyako mo tsentšha mo ditabeng ke nyaka nnete e tswe go makoti le koko la bona koko ke ngwana so ge lentebeletse mara ke berekile ka mathata go swana le ya for 15 years ka moka ke bereka ka one so ke tseba kgopolo ya motho so ke tseba kgopolo ya motho mogolo ke tseba kgopolo ya gore ge makoti a le so bothata bokae ke kgona go tseba re taba e so ge e seka ke family e ya go felela mo go so ke kgona go tseba re taba e so ge e paletse family e ya go seka ke mošate yo felela mo go so ke kgona go tseba re taba ge e ya court taba ye ka mokgwa e leng ka gona go ya le ka mokgwa nna ke duletseng fase story se ka senyaka ka sekwešiša court ya go e fetša ka gore so ke dutse mo setulong se ke tekwa ke tekwešiša godimo ga mathata le ne le ona bokotsi ba go kgomola ke gore le tlo bolayana bokotsi ba go kgomola ke gore ola abuti a tlo tseba gore o swanetse mo go lena a rate mang so ke kgopela gore nke le role morwalo re kweng gore bothata ba lena keng le ne bothata le ba babedi le botša ke nna ke rialo le ne bothata gobane bona koko ntate morotane o bile le taba ya moja o paletse ke go botša morwage o paletse ke go botša makoti o tlile a fetša a bolela taba ye mo radiong o ra re koko ga a ne meloko e leng gore taba ye ba ka etse ya ba fa yone lebaka la gore a bolele taba ye mo radiong keng is because re mmotsišitše dipotšišo ra moepa motho mogolo a no bolela dilo gore motho mogolo a bolele morota o swanetše o be le tsela ya go monyaka ditaba ene o bo o fitlhelele mo e leng gore wa tse gore ge ke molata so ke tlo di kry-a ene motho mogolo gore a fetše a bolela ditaba o nyaka o mo fe nako solanka o mama a sa fele a dula fase le koko a ka se tsoga tsebile mathata a koko ke ne gore nako ngwe morota ke fela ke botša bagekolo ba gešo ke re e re ke le botšeng la mpona nna ke monna mohlang mme go ne se motlabang ka kamoreng nka se ye go hlapiša mme le gona lena dithuteng go dula fase le bolele leo la mokgekolo ke matlatse gore le re ge le tsena mo bophelong ba ka le kry mokgekolo la phela so e reng mokgekolo a sa le gona le duleng fase nke le botsišeng mokgekolo la le ntsebeng lena le ka notepotsa gore la ntseba mara motho a ntsebang bonna ke mokgekolo gobane ke godišitše ke yena so tlogelang go nyaka go kry-a le kgausu le nna kudu nke le beng kgausu le mmatswala a lena why ke bolela so morota ge nka kry-a ka le lengwe la matšatši mosadi a ka a reketse mmama santase goba khiba ye msa goba tuku e msa go nna go tlala lethabo mara ge nka kry-a e le gore no mme a bona makoti a pere diaparo tše msa gomme morwaga a sa mo feselo go thoma go tlantwela ya gore alright ngwana o ya tšheleta ngwanake so lena le a baka makoti ene go kgomola ga lena go ka se le thuši koko nko no dula fase o mpotše diphoso tša makoti le yena a tla mpotše diphoso tša gago ntate moremi tša society nna ke a ba kgopela ge ke ba kgopela ke itse ka kgopela morwa a re bolela le mosadi o bolela nnete ke boletše nae a rawa ke tlo bona ge ke se ka hlaetša ko go thuša wa tswa ntate moremi e sa le ko gomba di-society tša ka mei last year a ke tse gore go ka fo senyega mo go nna ba tlo riang tšhelete ya gago ye o e golang kokoriang ka 350 nna ko go le pay 350 ke le boletše le maloba ke patela mabile gane jalo re fa ba ba sego ba ja 350 a ke e gona e ya moo imperial ke patela 100 rand kgwedi ka kgwedi se seng 50 rand mola makoti a tsenang ka gae koko o rile go mo amogela
ge o mo fa melao ya lapa la gago o mmoditse goreng koko awo ena a senke ka gore o tsene ke sa le ka gae ba nyaka madulwa ba dula kwa akere jalo e be ke fo ya ka go bona ka go ba etela e be ke sa fepa mokgekolo Thobela mara go ne mo o ileng ngwane o kry-a o dutse le makoti ya gago ka fase ga mohlare o mmotsa bophelo bo bo phetseng mabapi le tabeng ya kgodišo ya ge o godiša bana ba gago yona re itse ka fo o bolela gannyane bophelo jwa gore re godile jwang ka malapeng ka mo lapeng la borena mohlako re tswana o kgole di jwale le ga ke dutse ke fele ke re mara ke gore mohlako o le a batswadi ba rena o napile o re amere mara nna nto ke nyakang go e tseba koko phoso tša makoti ke eng ya mathomo ke dijo ya bobedi ke society ke tsona tšeo ke llang ka tsona tšeo ebile tša dijo gane jala di eme ntho e kgolo e ke llang ka yona ke society ntate morena society ke tše šoro e re ke rieso nke rieso makoti mpatamelele mo gannyane makoti wa o sa patelele mokgekolo society a ke ithome mathomong o boletse wa re taba ya nyakega Ya. ke ithome jwale ya gankeke moremi thobela ke kopane le o bokgwadi sekolong ke tsena sekolo ke jula bogadi jwa sesiaka ya a wa re kopane I'm sure 2 years ka re wa bo 3 years ke ile ka ya gae a ke fihla gae a wa ka jula kgwedi e latelang ka catcha ge ke catcha ke re aowa waka ke a tlabanega ditaba šie a re taba tše botse aowa waya o wa ka o ba jula ga mmamogoloke matswala ke a jula ka ga gabo a re tla ko go tsebiša batswadi baka ya ka bolela ka botša mammala rangwane ka re ke sa ya Jenfes ba sa ilo ntsebiša batswadi okay a wa ratla ka gore ga mmamogolo a nkiša ra boa ka re ngo botše mo wa ka o ra gore ngwano o golela ka ga magolwago a re o nyako nthela o reng ke re ena ngwano ke morwedi o golela ka ga magolwago na a re aowa ka re okay gore ke dipitse ke tla bona ka mebala ga gone taba wa ngwana o tlile fase ke sa re ke a nyantšha ke a tshwiša ka swara o mongwe gape ka re polane aowa jale ka mokgwa gapa a go tlo kgonega ke gokiša mamma boima le ena o ne ditlogolo tša gage tša bašiminyane ba go rušitše aowa ka tla wa ra nyaka mogolo la re o bakile le batho ba be ba o rekiša wa ra fetša re winne ka re val e santse re rie gore re ka pele matswalake o ba rekile masenke rena re thomme ka go reka terata le ditshipi le dikeiti ka re okay jale ke tlogela mmereko ko julela motse ka tloga ba re ya mokhukhu kgwedi e tlang ka gola yela ka boa ka re bale ke tlile ka thoto a wa ke sa re ke tlile ka thoto a ba ditaba ja ya gae ba feletša ditaba nna mo ke leng ke no shotha ka ntepa le kgomo le thetho le puši ke tepotša ke re ke nyetšwe a ke tephora ke rialo a ba gone taba rudu tšatši le leng mogadi boaka a go tlo thoma tšona tabanatše re mojirong ga pokgwadi matswala ke ba se gona tšatši leo re hlatsutše dizwana a gone taba ra dula fase ka kgomola ka re tu mogadi ba ka re mogadi ba ka re ore a re ko gore o kwa bose o rakile mmangwane ka kua lapeng la gage na ka re ke mo rakile gore ke mo rakile ka reng a re wa tseba o tšere bana ba geno o ba beile ka kua ga mmangwanaka ka re nna ka gae lehu a ka le mejiša ka gae lehu a ka lezwala nna ka gae re hlokofaletše seng ga nnyane mara a gone taba a ba gone taba ke botša pokgwadi ke re gape mogadi wa gošo ausa gošo re sa le mo mojirong re sa tswa o re ditaba šidi moremi ke ile ka tlala ke pelo ka moswara ka so ke ngwana ga kudu mola go ena ka moswara so ka re tše ba mpotša a se tšeng ke banga mpoditše mogare ga batho be di nyaka nna le ena re le kgoneng a wa ka te kgomolela ka re marata ba ile so a ene taba ka ya gae ka rra ngwane taba tša ka šidi mara ke re ke lebeletše a dinkgahle o se ka makala tšatši le leng go o ka bona ke boa ka thoto a re wa ngwana ka o bolela ka mokgong
ka re mogadi wa ka o mpotsa ke le gore ke rakile matswala ke ka lapeng and nna le matswala ke a reilwe a seng wa ba lo a rogang o mongwe a gone taba ke te kgomoletša wa jale gore go riege ka mokgoku wa dijong gore ke sware bana ba le ba bosesi ba ka matsogo a mabedi a borupo a bane batswadi matswala ke bane gore a tshwere disentana a rekela o mongwe a tswile le ena o la boa a kgantšhetša bale ngwana o la mpotsa ka raua weno o mpotsa maaka mana tabela ya boa gape ka raua weno o mpotsa maaka tabe o e bolelang a e kgonege a ke tle ke botšiše o waka ka re a ke re buja le bona wene mammang ganeng le tswa kae re tswa kae kae ba go reketseng di-chips owawa o lokile ngwana ka gone taba bale ke ge ke tlo thoma ke kgarimunya ba baka jwale ke ba kgarimunya o monnyane o mathoma a re mama wa o ria ka mokgong ka re tla ko go botswa bona bana bale bomma go bona ba robetse sa le bana ga kudu mola bale o mollo mo mmala a tsebe gore mmage ke mang ko mo jwang jwale a tlo ba ka mokgong nkgopiša ga kudu mara go ne taba go lokile wa go tshwenya jwale ke tla ba ke ge mogaji wa ka re nna ke rakile matswala ke ka lapeng ke nyako tseba gore ke mo rakile ka reng ntwa kgolo ke yona le nna mo ke leng ke diswere dikgopi re no swane o e boletša gabotse a ke botšiše kgaetšedi a ke botšiše bana ba gago ba go botša gore ba reketsweng goba mohlomong o bona taba ya go kgantšhetšana ka gae go padileng go ka dula le mmamma fase gore man ge letla mo ka re ga re gatišane gabotse goba ga ke kwešiše goreng ka re bana ba ke bana ka moka ke no tšea gore mohlomolola mathomo e no ba mistake ka thoma ka bela mmatswala ka enka ya gore wa ya ria ka mokgong ka se bolele le ena selo ka kgomola ga botsebotse wena le mmatswale wa gago gore tlo itšea gore ka moka a se lena batho ba dipolelo moroka mmatswale a se motho wa dipolelo o na le dikgopi ngwetši a se motho le dipolelo o na le dikgopi yebo alright re feng dikgopi re di lokišeng ya a di goroge a di kgothoge wena sekgopi sa gago ke eng Makoti sekgopi sa ka go gore bana ba le ba bo ausi baka bo matswalake nako ngwe ba sa bolele le bona gabotse ya ka thoma ka e latlhela ka di-bracketseng nako ngwe ke gopola ke tsere be ke ile kae ke buile late bana ba le ba re gape mamma gore ena a ka sa apeye a ne bana nna matswala ka wa potong gona wa e apea shema ke nyako bolela maaka a ka e topa furukule mantšibua ka re okay ya go le so gona ke tla re ge ke tswa ka ithuta go la apeela go fokotša go tlo ba le bolelela alright ka nako bana ba ba etla ba bo ausi ka ge o gapeleditše ke seemo gore ba be ba feleletse ba fihla ka gare ga lapa o ile wa dula fase le mokgekolo wa mohlalosetša gore koko ke ne seemo ka kua gae bana ba šetše ba nnoši mahu a atile ke tšhaba go tlogela bana ke ba nnoši go beiwang ke ba kgopele ba tle ba dule le rena ka mogare ga lapa a senke ka bolela le yena mo wa e bona gore ke no re ka gore le gale re no ra re phafarara go tša lehu le fihlile ene re ne mokhukhu ka bolela le wa ka re bala go le so re tlo ria jwang ko o jula gae goba bana ba tlamo ke boletše le wa ka a rawa tla le bana mara wa e bona ntwe ke e bolelang gore go be go le bohlokwa gore o mmotse gore koko bona ka kua gae ke ne bothata ke dire jwang ke ya mathomo ke ya bana koko ba sa bolele le bana gabotse ke bošaedi gore koko a se ka bolela le bana gabotse bana ke bana koko a swanelo ba tlalela pelo koko ntwa e boletše maloba o rile yena ba bona o ka re le treater ba ba geno gabotse go feta ba morwa ke nnete a ke rile ena ba spoiler ba morwa ka bona gore ba labane ba bo bona le nna ke be phata bo bona wa tlaiša madi a gago bana ba gago be ke sa batlaiše be ke ba kgalemela gore ka moswane le nna ge nka tsoga ke robetse ba tse gore bophelo bo nyakang a bonyakeng ba le bomma go bona le ka bona ba kaone ba mpone so ba le bomma go bona ba batsebe le ge ba ka tswelela mo ba ka se ba šupe Makoti bo se wa swanela go tlaiša bana bo swanetše go tšea bana ba ka moka ba bie mo go tee gore bana ba ka le nkweng le nkweleng ruri mmago le nna ke nna ka moka go a swana le yena mmatswale mo e gore go phošitša gona le yena o bolele le yena
ka gore go ntswa le go tlaiša bana ba gago ge ba ka go hloya o tlo ria ba ka sentlo ya se tlaišolo e la gore tsamaya kae kae nako e riang ke ntwa nakwanyana yona nako e ba rianang di-mistake ke a e tsena a se ntwa metlhe le metlhe alright koko wena wa e bore bana ba morwago ga ba sware gabotse ba le ba bangwe ba le ba swariwa gabotse ntate Moremi ke rata go botsa ngwaneo bego ke bolela ka ena ke re ngwane ka molapeng o ka re ke yena a tswileng pele ka molapeng go feta bana ba mo e leng gore re itse ra ba ra go bana le go re bile ba ntate le ba re wa o swara ngwane mong so ka re ke mo swara jwang ntse ba re one a o sware kgotso gabotse ka re a oa jwa ba re tshengela ena o mo swara gabotse e wa bobedi wa bona alright ene tšeo tša gore ba re ke rekelang e be e le tšatši le tebe ke big fluele ngwane o tšimfesa e wa bobedi wa bona okay anke ke ba fa tšhalete ebile a re dire so koko thobe wa mo tshepa o makoti gabotse ebile ke mo ratile ngwane a senke ebile ke mohloya alright bana ba ba leng ka molagare ga lapa la gago ba gabo wa nyaka ba dula ka mola lapeng la gago ebile ga ke ne stress ebile a senke re ngwane mongwe a sepele go diegang ka mola lapeng alright moroka a ke tsene go na le ditatofatso koko tša gore ba re ngwetši ya gago e go rakile ka gae ka bana ba o tsebang ka seo wena eo ga ke e tsebe eo ebile ga ke e tsebe ba bontšhitše gore o bo se gona ebile ge taba e bolela ebile ga ke e tsebe wa nkwa a senkwa e hema a se ke ebile ke ekwa ene mo kua ngwana matlang kua ke itse ka tloga ka nako le ya COVID ke itse ka tloga ka bolwetse ke bajwa ke a molaela ke rena ke ya gae ke feditše beke ke robetse fase kua go bona ka re mara ngwane ka gore ke ngwana ene o na le bana ba bannyana a ke eng gae o utlwe mogolo a ka o ntlhokomela ke molaetse ka re ngwana ke a sepela ke tswile ene ke bajwa ebile be ke palela ko go sepela ke fo tšame ke tlhaka le tsele ke ema ke khutša monka ene bana ba le gona a kere nka ba itšea fore wene ngwana tšeela magolo a go pekane o sepele nae o ye gae kore mo fegeletse ke sekgopisa ka seo nna se itse go sang kgopiša ka kudu ngwana ebile ke bajutse ka ba ka fofola se nka etla gae a dilong bona be go etla e morwake le ngwana a gago wa mošimane ke bona bego ba etla ba tlilong tlhola kore ka kgotsa gore ngwane marang ka tsoga go yena a tlentše gago ke fokola a napa a fo re tsetse ke mo riileng makoti koko wa rereša senke o ya go mmona wa o se wa ya go mmona le nna ke ile ka swara ke flu tene ka morago ga go fola senke wa ya wa go botšiša gore koko o jwang mara wa e bona gore ke bošaedi wena ga botse makoti bo o rata gore koko a be jwang ke mmatswala ga go rata gore e be mmatswala wa ke mmatswala gago ke mmago ke no rata gore a no tshwana le motswadi ya ka wa mpele ge nga ntshwara ga botse a direng ge ke rile phoso a re ngwana ke jula mo fase o ntiretse phoso ya o etla mo ge o etla mo ke kgone o tepona diphoso tšaka ke se ka ka ba re kua pateng go na le taba ye o latofaditše mokgekolo ka yona ye e leng gore o bontšhitše gabotse gore o be a se gona ka yona eupša go thwe go rakilwe yena taba ye o e tlogetše e le jalo goba mohlomong go na le seo ileng wa se dira go ka netefatša gore mokgekolo wa e tseba ke e tlogetše e le jalo e fedile mara mo pelong ya gago a ya fela okay ka gore mogadi bua ka gabotseng ke ba le fa re lebelelane ka matlhong a mpotse gore gabotse ke mmakišang phelong jwa go ka re nna le ena le mejirong le gane jwale e no phela e hlafile nna ka fetša ka go kgomola ka re a ke mogadi bo kola o ileng wa nyaka go motšea ka tša go ja bogobe le bakile yona taba ye la swarana ka diatla ya ba gona go fedile e le ntwa ya lena goba mohlomong go na le tšeo di bonalang matšatšing a re bakile gore ke rakile matswalake ene ke swere ka rata monno ka potleng
ka mo fetola ka re sepela kua go pokgwaju o lebelele ka moraga founu go ne ka rata a gage ya panka. A ke dire so koko mogadi bo ba bolelang ka ena ke ngwana gago mmamogolo alright mmamogolo gare ga koko le makoti ka ge ba re go tsene morodi ya go ka gare wena o bona makoti a le jwang wena ntate Moremi ke thomo fatlhogela tabe le fono ka enako ya gore ba fapane ba tshwarana le ka matsogo ga ke itsebe nna bana ba ngwane o golela go rena ngwane a magako ga re o dutse ka ga o wa tekwa ka baka la eng ngwane ya monyannake nna ke le borwa aga ye morodi yake o itse ga a tlo di bolela le gona a di bolela la ke o ka re ke joku ka re tle ka re mola ke re ke joku ka re kganthe ga botse taba le nebe le swere e feo mara tša gore ba tshwarane ka matsogo a ke itsebe ke mokana go tloge moo ke ga ke ipotšiša ke ne nnoši ke re mara kganthe bana ba ke ntše bego ba di baka e le gore ge ba šala batla baka morodi ya go yena ditaba tše e be a di tšere kae koko mo e leng gore di tlogile di motshuma mo e leng gore bjale o bona gore bjale ke late makoti ke dintšhe monyanyeng ga botsebotse o kare e ntwa e šala e tla tswang monyanyeng o fulo tenega gore ye mangwana a go a tla gae a fitlha gae o ba jutšawa ke mookile o fitlhele ebile a fola jwala a makalela gore kgante mogadi bo wena o reng a sa tlo o bona mokgekolong go fotla morwa bona o tloge mo tšatši le leng go tlae jwalo ye morodi yake o kukegile maswafo ka ena nako eo ene go nna ba mpotša re mama nna mokgwa ke tlo mmotša nna jwalo ka baka la gore a se nna motho wa go sepela meletlo a ke tsebe le gore gona moo ga ba šale ba go fapane ba le kae modirong kae wena o tsebile gore ngwetši ya go botswa gore go baneng kgante go a sa tlo go bona mmatswale ena o itša bolela re o wae mogadi wa sa tlo go bona mmangwane gomme mmangwane a tlogile gae a bajwa morwa ke le nke le botsa ka ena ke re o ya fokoga a sa le ga botse a ba re a fitlha a re koko ka re mare ke be ke re ke belega mmangwane kwa ngwana matlang ke tla le ena mo gae bothata ke eng a re gape mmangwane o a bajwa bothata jwa gago ke eng a re mmangwane o a bajwa koko ga o ka mbona le wene o ka se kgotsofala alright ke go kwele koko morena ke nyaka iye ka mo go koko go mmatswale koko ke nna ke nyaka go botšiša hle o nong karaba ola sesi ga a šala a tla kwata a lata o mogadibo ditaba tše tša go kwiša bohloko tša gore di nape di moku ka matswalo ba boditše ke wena ka mohlako o hlakang gape banna sesi ya ka seno o kukega matswalo sesi go ne taba ye a ikweleng ene ya mo kwiša bohloko go kwiše mohloko ke ena o fulo kwiša ke lona leo la mekomane ge ke bajwa gore go bolela tše dingwe ke ne le ena nke ye mola go malome malome a ke go dumediše batswadiši ba malome go a bakiwa taba ye ya bona o e bona jwang malome gona e go swara jwang a ke laetse gore mo ketiba mabarebare and ntho ke le o ka e kgalemela nna e mosadi wa ka o na le bogotsi kua re dula go ntse ke boka ba gore na re go tla go dula ka kua le rena a ke le bo difounu re na di metšhina le ya go petša ke boka mmane o a tloga jalo o ya kae kwa go ka bogotsi wa mosadi ka ke tlo rela mosadi ka re kgopola re gombe kwa go bogotsi ka gore o ka sebe bogotsi ke boka matswala ga ba bogotsi a tšhomi ya gago ga le dutse lo bolelang ka re ga e wene o fitlha o ile re matswala go a rarara ge matswala ga fitlha o ile re o itšea go a rarara bothata bo thomile boo o ba bile le mogotsi o motee le ba babedi
all right ya jale nte e ebile ga makate ko rana e mmane ka re le bogolo a ba tšhobi ya bokgotsi wa ngwetseagana ya kgonagana a e kgonagane koko wa ke mo go thobile go bothata bongwe ebile ausi go bolela nnete ke ile fetsa ke bara ke leka kwa gonna ka re le o phehli ka mo jwa ka mogara botswaka ya ba kgopiša mroka motlho mo pele o butša koko pokgwadi ka bowene šididi go tlabile ke ba babedi batho ba ke mosadi ya gago ke mmago o dirileng ka maemo a mohutong šiba o a tseba gore go na le go kwana-kwana ga botsana o dirileng wene e ša ke go botse gore ge o ba biditše go bo go se ya ka go fetolago ga o butša bothata ka borutu wa butša bothata ka borutu ko se o tlo reng mo e le gore botswadi ke ena ga a boela ka gae nna ga se ya ntaela o file o tlogae ka gae gore o ile ka bolwetse ke tlile ke findile ka morago ga ke fitlha ka kua gae ke le ko ba bona a re ke ga botse ga ke ipsile go mantšhidi kae ka gae go ra gore le mosadi ya geno a se nka go tlhalosetša gore gape mma o sepetse mo a se ga botse a o file gore o ile ka gae nna ka go tša gore ka motho go ya ka gae ba ya metlhagolo ba ya kae a go ra gore o ile fago wa bona bothata bo bogolo bo bidile go mo ke taba ya gore ye gore bale and mola ga o ka ba tšao ba ya fele go teng ga o lato go botša nnete moraka o botsišitše gore maikutlo a gago ene go swara jwang tabeng nna se ke a tshwara ga botse ka gore o ile bona go bitša batho o ja ko kwa nnete ya taba o sa hwetse taba kotse o tlo e feletša kae okay ge mmane a bona phušo wa ya sa bitše bafemeli gore banna gape bana šia ba ntlago ke motswadi ke bogolo a ke ka ba re tšere fase gore ba tšang o e ja mme ya fase ga a bona nna ka sempe fase a bona ya le rena a wa tšeo ga dilo jale ntate pokgwading ke botšiše mo taba ye ya bosebare ka mola gare ga lapa o ile la itšeanke la e beela mokgekolo ga botse gore mama ke seke wa makala ke tlo dula le bosebare ka moka re kua ga gabo mosadi wa bona seemo ga se kgatlhe maku a bile a mantšhi bana ba šetse ba nnoši o ile wa mmeela yona a ke go barabeso pele ke la dula go yona teresela se ke le ke nna le mosadi wa nkwa mo ra ga kuo ge mahu a lokologana go fetile be ke go aba lefu go feta be go aba lefu go mosadi wa nkwešiša ka re anthala bana ba kana bana ba batle ke bana ke go tle ba dule le nna nna ke bole bothata ka se ke botsa ke nna ka gore a batle bana ba ebile ke bode phoso fela ba ka re bana ba ke le ba gola sasa ba tepepa o tlo re go tshwenya ke gona bo ke e tlo go tshwenya ga tate bodi ba re bolela nnete yona a go ne e ka tshwenya mare ke no rela gore gantši ge le dutse le mama a senkela no dula fase wa mo lemoša seemo sa kua ga gabo mosadi wa se tseba a se bo ka tlogo o ile ya discussion a ntwa wa e tseba mahu ao alright koko seemo sa gabo ngwetši wa se tseba gore se eme jwang ntate Moremi lapa la bongwane le tše la rukua moya lapa la bongwane go robetse thuntho la gago pele ke ra fore mo baneng beno go robetse thuntho la gago pele le šile ngwana mošimenyana go ile go robetse ausi ya go e mogolo re sa re go robetse ausi ya go e mogolo go ile go robetse mmago bona batho kganthe go riega go ile go robala ausi ya go e mogolo bana ba ba bolelang ba tlile mmago a sa phela ena mmago o mpoditše a re makgolo kgarebe nna be ke re bananyana ba ke tlo ba tšea ba ria grade 1 ba tšo ba goketša ba ba gago a se ke ba le bothata gona go tšo ga kgopiša lapeng la bongwane okay a re rie so koko thobela goreng wena o tšere mogotsi ya makoti wana be ke fo ba ile ga ke papalela metšhini a kere ka gore o phela le mmereko ke eme jwang metšhini o koko e napang e bapala ke batho ba bagolo a ke go tsene ka lona a ke re na le dioludi na le diwatwate ke na le founu ya smartphone ke na le dilo tseo ke le ka go ka mputšara ga e le o ya ko di bapala wa go santhela gore ke go tlele le voucher go bapale
ke se se go gapeletsa gore e ka kua gona fao a seng ke ebile ko arabio gore o ile phela o le mbereko gape a ke re ba le ka mberekong moremi ke tla ka gae ke tsela bosegare founu iphela e le gona a ke la ka fo bapala ga ke ya mbereko ka tšea founu ene a ke re o ka no re go o bereka wa bona mo gongwe go berekegile wa mo rekela smartphone le ena a dula ka gae a bapala di bapala ee nna ke gate gore why a ka tloga ka gae a ya ba tšhobi ya mosadi wa ka gape e ka se ile kgona ga le yeo e ka se kgona koko wena bo o nyaka gore ba go rekele founu o ra founu ee awa yona ga ba nyaka go nthekela ga ba nthekela wena Wena o bo o nyaka. nyaka wa mara inyaka a ke nyake ka kgang tate moremi aowa a ke nyake ka kgang ebile o foretšatši ngwagong oo ke re ke tsenenyana gore bo go sena thaka tša ga koko kwa le dulago gore ba ka ya go tsona go na le gore a ye go mokgotsi a makodi a ke re jalo batho ba le kwa e be ke se ka ba tlwaela ka mokgwa ka ge e le gore ye ke mo tlwaediše ka ga ba e tla ka molapeng a nke ke ya felola ga ke mara nke re ikwešišeng gape tabe ba le ke thomo gatlhana le yone ya gore koko a tšee mokgotsi ya makoti ya gago o riagetše makoti ka gore koko a tšee tšhomi ya gago mokgotsi wa ka ebile mokgotsi wa ka a re ya kgonyeng re feta ka go mokgekolo a re boa wa re tla ka moka tšatši le lengwe mokgwetša ka lapeng a wa go netaba gona mo go ra gore ba tlwaelana re ntše re a ya le nna ka kua re boa mokgwetša ka lapeng mara founu ya smartphone o šomisa o wa ka o ile a tloga mofa founu founu e nna ke tsore e feletše kae koko ba re o file founu ya smartphone e kae founu ke kgale mošimanyana a e tšea ebe e sa tlo e sa bereka gabotse ebile gabotse founu e sa la e tšea re ke o iša manaitšereng bo e lokiša le nanankgono e tšere kama thabang alright ka mokgwa go ra re koko o nyaka founu santse re lokiše taba koko ya founu aowa awa koko o wa nyaka tate moremi akgang gape mose ke kgang ene aowa nna morago ke nyako kweša sengwe fa aowa ke nyaka gore ba rie dilo ka re ke ya ba gapeletša makoti wena o a kua go reka founu ya smartphone o išetša koko e ka mmei o mo rekela ee ka mmeiko mo rekela a ke re koko wa e kwa e etla founu ke re ke tsene prof gore makoko bjalo o fo dula ka kwa gagabo goba o tlo ya ka gae gabotse ke nyaka o lokiše ya gore kwa gagabo o dula go fitlhaneng a na le motse no se se maria nto santse re dire re swanetse re lokiše ntwa ya makoti le mogadibo ngwana wa koko ka gore go ntwa le batho ba ba loile le ba babedi a kere and then re santse re lokiše ntwa ya bona e loke e be gabotse ene koko ba monyaka kua gae makoti koko a le monyake kua gae a tleneng monyaka ga botse thu ke tlo apela ke mansefishane batho le nna gape ke a lapa mo pitšeng koko ba re boa gae o reng wena ntate moremi ga ebile ye ga ke go gane ebile tlogolana tšela a ke tsena e bane o tlo ba hwetšang ke batloo se se kanyana se ene ke kwa bošoko mara wa tsore moroka go na le ntongwe e ke e ratang ka batho rata bana ba ka ke ya ba rata ka moka jalo wa neng gae koko a ne le ne mara ga botse ke nyaka go gola pele ka gore ke re nkgoleng ka society a bankgole ke nyaka go gola pele no ya society e tlogelele tate wa bereka o swanetse go go ngwadiša mo di-society makoti ke nyaka o be le society tša gago le tlemo tša gago o se ka tshepa ditlemo tša mokgekolo o gola 350 ka gare ga di-society se wena o se tsenang motho wa mathomo o ka mongwadišang ke tate le mme a kere di-society ga di be go wena ke fela ke bolela ntongwe ke re rena banna re ya go bereka gomme re tšiša tšhelete mosadi a lebelela tša ka gae a thiba mabaka kua le kua a sepela tlamo tša basadi a patela di-society a patela dibloko a bea tšhelete gore
ye e dule e be gabotse a ba a beela le monna tšhelete ya go wa mmerekong le tšhelete ya go reka dijo tša scafteng akere so taba ya society ntšhe mmo go kuku mengwaga gage ya fihla o tlo gola pay ye e leng gore e gola ke batho ba bagolo e segale then le yona o tlo e tšea wa mo lokišetša dilo tša gage gabotse so ka kgopelo gone jala go ne mo le mongwe wa dišitšeng society go gona alright mabiling a go gona mo le mo joinetseng gona o ne mabilo a ga nna ke ile ka ra ke bona challenge tse tša taba lebilo nna be ke se ne lebilo mo gape santse o hlabe o hlaba jwang o se ne matswela ke ke re ne mabilo ke nyaka mabilo ba matswela ka ne mabilo o ne a makae o ne sa dikgogo sa di-cold drink my size le sa jerisi wena o ka tlalletša ka mowe a ke re le tsona go no bolela nnete a go nyake re tšeetse e leng gore di ka tle di a feleletša di re patla re lebelela potla ka gae gore nna be ke bone jile enough ka re ke ile ka bona ka taba ya dijo maloba a biditše ka bona gore fela ke thomo ke nyake saka ka re ka motse go ne kgonagala gore a ke tlhabise be gona di seka ba gona ke nyakela kae mo bogadi jwaka okay nna thušo ye ke nyakang go lefa yona ke nyaka gore ka gae go be le khutšo a ke nyake re tlaišeng o la tate ke nyaka o la tate re motlogeleng a le sola and then tata ye go bereka mokgekolo kuku ka kgopelo mo rekele founu a e nyakang ka go phuruluga o mo fe yona and then makoti bitša ngwana wa kuku a tle ka kua gae wena le yena le tle le dule fase le kgopelaneng ditshwarelo le lokišeng taba ya lena akere moremi tabe a ke tsore ka lokanang kua moragonyana nna le mogadi ba ka rile ra ba ka trayara morago mane ke sa tlo fihla bogadi yena o loleng le yena ya a re nna ke tšere trayara ya gage ke e file bana ba ke šo ka re mogadi ba ke trayara a ka itšea a re ke re o itšee ka re a ka itšea tabela ya nja ka rela morwai wa mogadibo ka re ke kgopelo tswa le wene ka difata o se ka tla re ke thoma maaka ya nja taba trayara ka gore ba re ke itšere ka jea morai ra tswa ka moka a wa ra tsamaya re boa ba re trayara e gona e ka ka moreng ka diswarete sa keng o re ka pekeng a re fihla o ka re be le bo december wa bo june nenne mmamogolo ba a tlile go ne mmamogolo mongwe o robetse gane jale nna ke lata mmamogolo a robetseng ke re mmamogolo gape re tswa ga semammang ba re trayara e gona ka kua ka diswarete sakeng or ka dipekeng mmamogolo a rawa ke a motseba a wa yena o a bona ke gopola tšatši la ntshe moya o tšutla ke rwele o wa bobedi o wa mathomo a tsepiša re šwatlha moya re ya ka mokwete nna le morwai a re fihla ola o lata mmage nna ke lata matswalake ke re matswalake trayara ba re itimetse ba re gona ka moka moreng ya mogadi wake ka ditshwarete sakeng ore ka dipekeng morwai ka kua botša mmaga ka kua e hlafile ka monna re bolela gabotse ka kua e hlafile matswalake o emeletše a tsena ka moreng ya moroši a fihla a tswa le trayarela mogadibo le lekgona a seng kang kgopela tshwarelo ya gore trayarela ke ikgweditše mare kgweditše ke matswalake ka rago ne taba o tsa gore kgaetšedine ke kgopela gore o dule moyeng wa go itirela khutšo wena moyeng wa gago ne o ka no ba o kgopšilwe ka mokgwa wena o kgopišegileng ka gona o ka no bona le dipalabalo tše wena o na le go le tšona ka mmatswale ka mogadi boago mara ntongwe le nngwe e senya ke motho ya boa ya lokiša ke motho o ka no ba o kgopišitšwe mara ka nako tše dingwe o lokela ke go no ikiša ka fase wa ipotša gabotse wa re tše a di fele nkampane morota a lwe le wena o se mo ntweng a ke tse gore ya kwala taba yeo na ke ikwele a bona o mmotša nnete morota mo bophelong ge o nyaka gore lo tša gago di loke e ba le khutšo mo re tlile lefaseng re tlo phela le batho ba go se be le megopolo wa go swana le a rena and o ka se botse motho gore a bolela a reng ka wena and o ka se gapeletše motho mongwe gore morota a go rate mara wena e ba le khutšo gore ge e le gore motho o lwele le yena di fetile go tla tswa go motho gore yena taba ye e mo tshuma ga kakang mara fela se se gatela pele mmatswale o bua ka gae
le tlo kgopelana ditshwarelo mo le kgopišaneng gona sesi ola wa kua wa mmamogolo le tlo kgopelana ditshwarelo mo le kgopišaneng gona and then dilo tša lena di loke taba lena nna ka mokgwa ke e kwang le no kwatiša ke taba ya dijo le tshwaro ya bana and then ba kwana batho ba moroko le pako ya mokgotsi and then le gore koko a rekelwe founu a swariwe gabotse a tle ka gae koko a apeelwe dilo di loke di be gabotse bana ba le koko a re ba sepele ka gae bana ba le koko wa ba rata le gore mme ba nyaka go bona a swara bana ba le go lekana ke se nna ke sekweleng ene dilo tšeo ka moka di a lokišega di a kgonega dilo tšeo ka moka di lokišega gabotse fela so wena go ntwa le santse o tšee marapo then o be ngwetši ya lapa lela gore o tlo o kgone gore o lokiše dilo tša gago tša go nyadiwa o tlo o kgone go tla ka mola o nyadiwa o be gabotse akere so e ba le khutšo tlholle khutšo Tlholle khutšo ke wena. rata nke re boetse mo khutšong ke lempheng khutšo e gore ke ya mohuta mang bona o bitša mogadibo o wena le ena le kgopišaneng le tlo dula fase le le ba babedi le ya go botsana ka mokgwa e leng gore be le sa swarane gabo le le ba babedi le sene le motho onkwešiša and then le tlo botsana rong nna se se nkgopišitše o itlamo le ena re nkgopišitše o itlamo a re ke kgopela tshwarelo le wena wa re ke kgopela tshwarelo la phedišana ge le fetša le ya go bitša bokoko le ya buti la go ba botša gore no taba yela re e lokišitše gwana swana le yena mmatswale ka ona mokgwa mohuto le be go le lebelelane ka mokgwa mongwe mohlomong wa dilo di se gabotse a se phošo o no re mo go wena gore mamma ye ke be ke bone ka mokgwa a ka bona gabotse le ena a re aowa moredi yake ke be ke bone ka mokgwa aowa kare a ka bona gabotse a ijeišia marapo ke kgopelo botsiša matswalake matswalake ke ile ka mo rekela diputso ke bereka matswalake o temetile putso tšela a wa re jantekana go ne taba ke ile le mokibelo ka fetša beke ke le mo matogong be ke rate o tla weekend ge ke boa ka hwetšaneile bana ba lejeta tšela sanka ka mmotsiša ka re goreng le kgone ke tlo mmotsiša gore goreng ka nontšišitše mo thobela mo sk koko diputso di kae ntate moremi putso tšeo ba sa nthekela thu ya re o ntheketse o ba a reketse ngwaneo wa mogolwane ngwane laba o ne o tole le gone di ya mo petagana a re o di bušetša morago a kere ga e tšeo di bušetša morago tšhomo ya ga gore kwa bušetša dilo tše morago mamma le gona na makoti nako a rena ke ennyane bo o reketse mamputso tše be ke reketse o je molekanang be di sene gore ke tšamang a e kgonege eo a e kgonege mara ke re o ka sene gore ke reketse o mongwe le o mongwe o di molekana wena bo o reketse mang ngwana bo reketse ngwana gore a re bo se wa rekela koko gabotsebotse ke tabe ke le botse ke re lena le a kwana ne go na le mo le ileng la no šašarakana la palela ke go ka dula fase batho ba swere ke poledišano fela moroka lena mama le ngwetši le swere ke poledišano a gona selo se se šotang magareng ga lena nna ke kuka re le hloka lerato se ba re nna ke kuka re batho ba hloka lerato pogwadi ba na le lona lerato le feletše magareng ga bona go shota fela poledišano ya gore ge o mongwe a tsogile a nwa tee a sehlatswe dijwana a botswe ga botse gore mane hleng o fitse o tlogela komike mo godimo a tafola a ke tsebe e ka ba gona ntho e ikapala ngwetši e ikapala anke nore ba re ikapala sese a ke bona maikolo lukwe ke re go feta ae nkarabe ikapala e ka sepala botša mmatswala go se go šitetseng ka sona le kgopela neng ditshwarelo please alright ya matswala ke o nšitetse gore wa ba mokgotsaka molo le mokgotsaka a ke tsere wena le mokgotsaka le kwane jwang tšatši le lengatla ya moreketse sekhethe mokgotsaka ka kwa ke kgopišago ka re gora gore nna ka mo gabotse a se nna selo a ba ya shopping tšatši le tseneng ola le ena o rekile ka mokgomo ba ya ka moka ile ba babedi ya ke tlo kgopela gore re boloke nako ne re tša re gata ka mašemong a batho ba ke kgopela gore o kgopele ka pelo go lokologa ne o kgopele
mogekolo e tshwarelo nna ke duma ge taba lena e ka fela ke go kgopela tshwarelo godimo ga dilo tse bo boreileng tsona ka mokana ga tsona le nna ngwana magakwe go go kgopela tshwarelo mo ko go gatileng dikgontse ko go phošeditšego ke ya go rata ba lento ke dipotsišang yona mo keleng ke no re family a ke se itlo reng ke bolela mo rajimo bona ba sa tsebe ke ntho ke dipotsišang family ya geno se se riegang kgaetsedi o bo o lokiša lapa la gago re a kwana kere o bo o lokiša tša lapa la gago bo sa lokišitša ga morota ae o bo o lokiša tša lapa la gago ene godimo ga seo nna ke rata no go leboga o ithwaleng go tla go lokiša taba tša lapa la a ke re be le tlo no dulelano lebelelana ka mesebe a mahlo taba lena e be ka se felele felo e tlo no ba lona leo moroka ntate morota a ke lemoše sesi se sengwe gore nto ke gale le gona family e lebeletše e sa rie selo ba sa tsene ka gare ga yona koko ba bona bophelo ba gage sesi ba bona bophelo ba gage sesi a ska ba wariti ka family gore family e tlo reng batho ba ba theeleditšeng radio ba kwan ditaba tše di bolelwa go mbuale ke ne nnete gore ge e le family ya kago a ba thabe gore taba ela ya mogekolo le ngwana borena e lokile because a gone mo e reng family mang o ne phoso mang o ne phoso ge nkebe mogekolo a se ka tla mo wa tse gore ba ka ba kgwa tabe o sa itsebe gore wena mogekolo o mo kgopišitše ge nkebe mogekolo a se ka tla mo be le tlo kgopelana ditshwarelone ge nkebe mogekolo a se ka tla mo bo o tlo tseba jwang gore dillo tša gage ke eng go ne dilo tše dingwe mo bophelong sese di lokiša ke family go ne dilo tše dingwe di lokiša ke tšona di-radio ke kago e kgolo kudu mo bophelong lenana go le go ka le thietša go thoma le kgono ne go fitla go ka le thietša gabe di gararo o ka se tlo sa itima radio ke go fa tumelelo ye o e thietše ga tee o ka se tlo sa itima radio lenana go le ke la kago le ntate pogwadi ge e thoma e re 9 o thietše lenane go le mantaga o mollo mongwe le thieletše o ka se tlo sa itima radio ke di aga metse mo a e thome mo taba ya go aga ga e thome mo le tše dintša di-family tša bolena ge le ka ešala morago o ka kry-a e le gore ba tlile so go ne tše dintše re kang go di lokiša ka gae so wena le koko ntwa lena e lokile e right a gone go loišana a gone gore ba re mang o dirang be e no ba ditaba ebile le rutile nto nngwe e leng gore no rena be re sa e lemogo gore okay bagotsi ba kgona go tsena ba be ba fihle kae ke la thuto lenanego le a se le segiša kore a le segiše motho ka batho ge motho a sega motho ka motho gore o lwa le mmatswala gage le golle right wena le mmatswale le kgopelane ditshwarelo le o sega le reng ke raga e le gore lenanego le ke la go segiša batho ka batho bo sega ba reng aowa a re ba segeng ba kgopelane tshwarelo kgonege le fentše manaba ke la ka go nanego le kgaetšedi yaka ene le wena tšatši le lengwe go tlo tla motho a re a ke robale ke a hlaka ke a tla išega ke dirang o tlo fetša mo romela mo go ka le thietša lenanego le fetola maphelo a batho lenanego le ba ka gae ba ba le thieleditšeng ba bagolo ba kwa gore mara gone bothata ene ebile le bona ba geno ge e le gore ga ba nayo tšhelete mabapi le mahu a tlhagileng a mantšhi le sa tsebeng gore a khositše keng ba swanetše batle mo le ka sebe le mahu a mang a magolo and then a go no latelana so la senyake o tsebe gore a khosa keng gontse le o šetse le bana o nonnoši e kae family sa go thuši ba wena o warang ka bona ba kae ba sa go thuši ba go thuša ntate pogwadi a e no ba masogala babedi awa le bona ba hloka thušo le lapa la gabo le hloka thušo le bona bana ba le ba leng ka gae ba hloka thušo tšatši le lengwe go sa tlo buiwa mo le re ngwana o phasitše o hloka thušo gore re monyakele dibasari ke la kago ya ke la kago a se la go segiša batho ka batho a ke nyake lenanego la go segiša motho o mongwe ka batho
maikemišetšo wa ka a lenanego le ke go thuša gone jale re swantse re bereke motse wa koko santse a dule fase le lena a le botse gore ka nako a tlile ka mo a tlile go lebelela o kry-ile mathata a le jwang ka lapeng la gage a gore ka se a tlhalose mo moyeng onkwešiša so ke la kago ke ntwa e diragalang mo le dintwa tše di bang gona ka mogare ga malapa go ne le dilo tše batho ba di berekang tša go loša batho le santse le di tsebe gore dilo tšeo di kgona go ba gona so lena le tlo dula fase le koko la kwana and then mo le nyakang go lebelela latla ra lebelela ra bona re bothata bokae ge ile gore le sepela kerekeng e itseng re ya le lokolola ya ba kereke ba bereka ka mokgwa go nyakegang goba lena la re no moremi re thuše go tloga mo ka thuša ka mokgwa go nyakegang ke la ka go nane go le kgaitšedi yaka lebaka gae ke nnete ra go nowa ka go tsogelang maatla a se tsheko mo a se tsekiša Mm. ge o tlile fa go laetša gore o kagong morago ka go thuša mahala a ke patediše batho go tla mo gore ke tle ke ba thuše gontswa le nto re beng re e nyaka ke khutso ka mogare ga lapa la mmatswa la gago o le thietse lenanego le la mantaga o mollo mongwe o tlo mpotša ande diphetogo di tlo ba gona gobane o kokoo o a ba jwa santse re mo alafe ande ga a fola o folla lapa la gago o folla bana ditlogolo tša gage le ile la tswela nyako tseba re wa e ka ko gageno go bile le makhu a tatelano so o ra re le ka ba le makhu a maso se selano dula wa bona re ke bothata legane bale ba mafelo ba tlhokofetse ka 2019 mmaka ngwaga go feta ke no topa ke motho ke le modirong a re wa le se la riela mmago le na dikapolo ka re nna a ke tsebe a re ish a ke tse gore nka gorela ka re mara go nyako gore le dirie ke a leboga nako a re nna e re šeile morota ke tla dula fase le yena tše ke tša gabo re ka senape re di thoma mo ge re di thoma ke tšeiwa le santseng makoti a ye go bolela le ba gae gore re dira eng ka seemo se and then ge ba bua ba tla bua ba e tla go nyaka thušo ya lapa la gabo mabapi le mahu a ba hlagetšeng a ke re ka senape re di thoma tše ke tsona di tlo nyakang meloko le metswalle ka gae ka gore yalo morota nna ke a leboga ba fe difounu re gatile mašimo a mogwanthi o tla tlaelwa le rena monnola wa gešoa ga mogwanthi bannang alright ya o tseletše se fm go tswa go nna ishmael kwa morota ke re ithata o ratelo le mogaufu lena a re tsweleng pele go thega manne go manga 90.7 mme re tse gore ga o lefiega ga go le wena le wena re boa ra kopana gape letšatšing la bosasa moroka tate pogwadi o ka re o nyako laela age pogwadi tate pogwadi ga botse ke be ke lata go laela bateng jale ka re nako e šilešile ka se be ke boela ka taba a ba bentšhela mogadi ba ka rone go ba le tlelaše mola le mola nna ke se ke bolela le ngwana ba bogolo e bile a le roga ga botlhoko ga mpotsa ke le ngwana taiso ke re gabotse no ba re sene nako ka ba re itse ra tloga re bile nako e itse ra tloga re jala ka bogolo ka gona alright o duma ge re ka bitša ngwana mmamogolo re be gona re lokiše taba ye ya bona e le ba babedi so tse le gona e loke o itlo feletša kae alright ga e na molato malefo e ba godimo ga taba ye ke tla go lokišetša yona tatemogolo re tlo monyaka re tlo mo kry-a re tlo e lokiša re a leboga go tswa go nna ke re ithata o ratelo le mogaufu lena a re tsweleng pele go tshega manne go mga 90.7 mme re tsengwe re ga bolefiega ga go liwe ge re kwana moyeng re dira mehlolo re kopana gape letšatšing la bosasa go tlogera senyane o fleere ya bolesomepedi gare gampa ya bošego